Ensuite, il y aura une pièce de Diego Ortiz, qui a publié des livres de musique au cours de sa vie, dont le Tratado de Glosas, en 1553. Les glosas, ce sont des variations interprétées, soit par des solistes, soit par plusieurs musiciens. Ensuite, Nicolas Hautmann, d'origine allemande, il était le maître de Sainte-Colombe et il était musicien, joueur de dessus de viol à la cour de Louis XIV. Le Sieur du Buisson, un contemporain de Sainte-Colombe, et John Dowland, un compositeur à cheval entre le XVIe et le XVIIe siècle. Voilà. Est-ce que c'est possible de fermer la porte parce qu'on entend les gens parler à l'extérieur? Je veux danser ma vie sur le fil du temps, telle la goutte de rosée sur le bord de la feuille. Elle roule à travers les nuages, la lune, avec majesté et lenteur, et soudain, son reflet dans les eaux assombries. Elle est toujours là, elle veille, elle est même dans l'hirondelle où la jacinthe des bois étincelle au fond de toi. Elle crépite aussi dans la nuit, vaste et belle, qu'elle éblouit de sa faible lueur qui demeure.
et me remplit d'allégresse pour me fuir le lendemain de toute sa tendresse. Entre manque et plénitude, l'existence se consume. Pénurie et opulence, la vie n'est qu'alternance. Une lueur s'infiltre à travers mes paupières et le jour envahit toute la chambre et fait tourbillonner comme neige la poussière qui scintille joyeuse et répand une odeur d'ambre me chuchotant « Rien ne résiste à la lumière ». Toutes choses mêlées, bonheur, fuite d'instant, l'heure, glissement, crépuscule doré, aurores affamées de miel, de levain, de couleurs et parfums, d'amour, toujours. Posséder un trésor, qu'importe, si je n'ai pas saisi que seul cet instant que je suis, entre ce que je n'ai pas été et ce que je ne serai pas, est important. Le moment tant désiré est déjà sur le déclin. Comme tout ce qui a été, il nous est déjà lointain. À l'instant de son approche, il avait déjà péri, le bonheur pourtant si proche, qui n'a pu être saisi. Toutes les heures sombres de mon être m'entraînent vers un lieu différent. C'est un ailleurs loin du paraître, opulent, léger, hors du temps. Votre éclosion, fleur de mimosa, qui nous annonçait déjà notre énième printemps, jamais ne vous révélera que vous êtes, hélas, à ce point fugace.
douceur. Par-delà les apparences, ton esprit n'est que candeur. Dépose ton fardeau. Laisse ces oripeaux. Renoue avec ton origine. Retrouve tes racines. Vois la vie qui de partout jaillit. Notre pouvoir est immense si l'on tend vers la connaissance. Ne permets à quiconque de diriger ta vie, même si parfois tu es affaibli. Ne cherche plus à plaire, ni à te soustraire. Sois ce que tu es, un être de lumière. De solitude et d'errance, ton visage a gravé ses traits. La pénombre du silence révèle ses attraits. Tes yeux ont chassé la lumière, la nuit est en toi, profonde, meurtrière, lovée entre tes bras. Un soupir soulève toute la nuit et caresse le ciel ébloui. C'est un appel à l'univers pour qu'une force élémentaire redevienne la mère de tout amour qui se perd. Oublier toute chose jusqu'à son propre corps et contempler le vide, pour tuer le vide grâce au vide. Alors, dans le vide de l'esprit, apparaissent les choses dans leur évidente clarté. La vie recèle un mystère, une dimension inconnue, un secret entreaperçu. L'incroyable surgit soudain et l'extraordinaire épouse le quotidien. L'écho de ta bonté a rebondi sur la vallée paisible de ma vie en ondes multiples et florissantes, irriguant son cœur d'une pluie abondante.
Les choses et les êtres nous échappent autant par leur grandeur que par leur petitesse. L'infini nous dépasse et devient invisible. Ainsi, l'infiniment petit se dérobe à nos yeux. Et à l'aurore, comme la rosée, sur la fleur de ton corps, je dépose mon amour tel un baume, tout de miel et d'arôme sur ta chair de velours. L'aube se lève, et avec elle, la promesse d'un jour nouveau. La nuit la plus noire, peut-elle empêcher l'aube d'apparaître? S'arrêter ne serait-ce qu'un instant, juste où l'on se trouve, et lentement regarder autour de soi, lentement. Respirer l'odeur profonde de la terre juste après la pluie, et la boucle qui s'est formée sur le front de notre bien-aimé. Voir l'enfant jouer, marcher en respirant chaque fleur, voler avec chaque oiseau, sentir chaque crissement de feuilles, l'automne sous nos pieds. Sentir l'étoffe de la vie et la beauté partout et sourire. Arrêter tout pour un instant et sourire. À chaque instant, je nais en mourant à moi-même. À chaque ici roule la sphère du là-bas. Le milieu est partout. Courbe est le chemin de l'éternité. Vie qui m'aspire, vie qui me boit, chaque jour, je diminue entre tes bras. Le bonheur, c'est chaque fois que je le décide. La liberté, c'est quand je vis l'instant. L'amour, un état d'être, tout simplement.
Comme la lune qui pénètre la mer, ton triste regard cherche à connaître ma pensée. Pourquoi te torturer ainsi? De moi, tu sais tout. Je suis limpide et demeure pourtant dans ce mystère. Si mon cœur n'était que plaisir ou douleur, en un instant, tu le pénétrerais. Mais il est amour, alors qu'importe sa richesse ou sa misère. Étant si vaste, comment pourrais-tu le cerner? Dans l'immobilité de ce silence intérieur réside la vraie beauté. Et cette sérénité qui émane de ce que je suis et non de ce que la vie m'impose, me donne ou me refuse. Tout meurt et refleurit. Tout se brise et se ressoude. Tout se sépare et se retrouve. Éternel retour. En cet instant, je vis et puis je meurs. Je disparais. Et en un instant ne suis plus rien. Et je renais avec ce ciel et cette terre et cette argile. Et voici mon âme toute nue, silencieuse et repue, radieuse, comme elle a soif d'étoiles. Pour te sentir, je ne pense, ni ne réfléchis. Pour te saisir, je ne fais rien, ni ne m'enfuis. Afin de te recevoir, je ne suis d'aucun chemin et ne demeure nulle part. Qu'il est énorme ce mur dressé de nos peurs et de nos faibles espoirs. Pourtant, derrière se trouve la merveille de la simplicité inespérée, transparente, douce et légère, si claire partout. Là, maintenant, des millions d'années en une seconde, aussi jeune que l'éternelle enfance du monde. Souvent, du fond de nous, l'âme oiseau s'élance vers un ailleurs plus doux. Le voyage est immense. Bien qu'elle nous enlace, cette part de nous en mieux, doucement se délasse
pour atteindre les cieux. La vie, n'est-ce pas tous les possibles quand on demeure libre? Fruits, fleurs, gazouillis du printemps, et le soleil une caresse, pour nous redire qu'il est temps de soustraire du cœur la mollesse, en un monde où il est urgent d'hurler à l'amour sans cesse. Parfois, la flamme en nous vacille, alors jusqu'à s'épuiser. Alors, une autre flamme brille et lui insuffle un baiser. Des choses, elle ne voit que l'apparence, mais jamais ce qu'elle recèle. La chanson de son âme en errance ne parvient à son oreille. Ces plaisirs qui l'animaient lui devinrent bien insipides, achevant de l'étioler, et de manière si rapide, le vide en elle s'installait, le tourment l'envahissait. Des choses, elle ne voit que l'apparence, mais jamais ce qu'elle recèle. La chanson de son âme en errance ne parvient à son oreille. Immergée dans la nuit de l'horreur, elle saisit qu'aucune force alentour, hormis celle de l'amour, ne peut animer les cœurs. Sa vie n'était que désert quand ses yeux se destillèrent. Des choses, elle ne voit que l'apparence, mais jamais ce qu'elle recèle. La chanson de son âme en errance ne parvient à son oreille. S'efforçant de revenir au monde, ses yeux bientôt croisèrent un regard qui de sa lumière toute ronde la sortit de sa nuit noire. Son ciel s'illumina de beauté et son cœur fut habité. En toute chose, elle voyait l'apparence, sans jamais voir le réel. La chanson de son âme en partance atteint enfin son oreille. Et puis, derrière les mots, le silence, plénitude.
arc-en-ciel. Première musique du monde. Longue est la quête, sans fin. Il nous faut être en alerte
jusqu'au bout éveillé. Chacun a son temps. Marche à ton rythme. Ne te compare à nul autre. Que rien ne te retienne, ni du chemin ne te détourne. Déchire les voiles de l'illusion. La graine n'a-t-elle pas le pouvoir de devenir un arbre gigantesque? Puissant est le secret de la vie. L'immobilisme, un danger. Douloureuse et inéluctable, la vallée des larmes doit être traversée. Sois dans l'acceptation. Si je bois de l'eau, cela étanchera-t-il ta soif? Savoir est une expérience solitaire. Entre deux voix, parfois, tu seras partagé. Celle qui chuchote au fond de toi, écoute-la. Suis toujours celle de ton cœur. Là est ta vraie demeure. Le grand voyage, le seul, est le voyage intérieur. Rien ne sera entravé, la longue traversée. Les tentations, la soif intense, les mirages seront autant d'obstacles. Mais ton élan ardent et l'énergie qui t'anime, prends soin de les garder intacts. Le voyage au cœur de soi est stupéfiant. La goutte d'eau n'aspire-t-elle pas à se fondre dans l'océan? Et comme il sera animé, l'océan de ton âme. Combien ont parcouru de vastes territoires, des étendues immenses à la recherche du secret, s'éloignant jusqu'à se perdre de ce qui était le plus près, le plus parfait. Quelle importance de vivre en restant l'ombre de soi-même. Un phare tout-puissant, un jour, est apparu pour détruire les ténèbres de la haine et l'ignorance aussi. Je suis le chemin, la vérité. Ces mots, à peine les eut-il prononcés qu'il fut condamné. Jusqu'au bout, il nous a aimés. Qu'avons-nous fait du trésor qu'il nous a légué? Aurions-nous augmenté notre surdité? Serions-nous restés aveuglés? Le long désert parfois sera brûlant. L'or le plus pur ne sort-il pas du four le plus ardent? Marcher, c'est effacer quelque chose de soi à chaque pas, en décidant d'aller plus loin sur le chemin. Tu te dépouilleras. Ce ne sera nullement une perte, mais une percée nouvelle. Comme l'oiseau phénix, au sein de la flamme qui le consume, tu renaîtras. Ni le vent, ni la tempête ne peuvent détruire ce qui est droit. Et s'ils détruisent la fleur, peuvent-ils atteindre la graine? Ne sois ni distrait, ni épris ou subjugué. Les tentations deviennent des idoles. L'eau du mirage n'est que du sable, et l'or du collier, rien que du métal. La quête est celle de la substance. Celle-ci, toujours est voilée. Pour celui qui réalise l'unité et la vérité de son être, le voile devient le miroir. Rester victime de l'illusion? Vivre en aveugle-né? Parmi les égarés? Ou pénétrer le mystère et suivre le sentier de lumière? Tu as le choix et il est tien. Laisse l'ombre. Dépose le masque pour te voir non morcelé ni troublé dans le miroir. Et tel un soleil, t'y refléter. Éphémère est la réalité. Tel un brouillard, instable, fluctuante, transitoire.
Vie, mort, transformation, cycle éternel, mutation. La ronde des atomes ne crée-t-elle pas l'apparence illusoire de la durée provisoire? Quand tout est fluidité, fugitive et précarité. Le monde n'est-il qu'un rêve? Le monde n'est-il qu'un rêve? Et celui qui rêve qu'il est un papillon, est-il celui qui rêve qu'il est le papillon? Ou bien un papillon en train de rêver? Libre tu es d'inventer, de créer ton propre monde, ta réalité. La matière pourrait n'être qu'un mythe, simple croyance collective, vision bornée, étriquée. Libre est celui qui passe ses jours dans le royaume des rêves. Chacun déploie son propre rêve, création à nul autre pareil. Comment comprendre un flocon de neige, sinon en observant sa merveille? À quoi bon déplorer qu'il est fondu? Remercions-le d'avoir juste contribué à embellir notre vie et désembuer notre vue. Le secret le plus intime, Le plus précieux vit là, au fond de toi. et le grand mystère reste le rêve de l'univers. Que le son, c'est pas bon. Non mais là, c'est l'acoustique. L'acoustique était... La